Cześć, siemano, witam Was w kolejnym odcinku rowerowym. Plan mam taki, żeby sobie pośmigać znowu po Puszczy Bukowej moim składaczkiem z silnikiem 500W Bafang, centralnym silnikiem, zaznaczę. Jestem po takim pięknym miejscu, stoję tutaj od rana, bo waliłem tutaj nockę w busie, spałem w busie po prostu. W ciągu dnia odsypiałem nockę, bo Marcel poszedł do pracy. Tak jest. Pracuję już od, można powiedzieć, 2 tygodni i dobrze mi z tym. Słuchajcie, powiem Wam fajny numer. Jak widzicie z tyłu na pace mam właśnie wspomnianego wcześniej składaka. I jaki numer? Słuchajcie, rower ten, no nie skłamię Was, na pace jeździ z 2 tygodnie. Tak tutaj przypięty. I zobaczcie. Widzicie? Jaki kapceusz. Ale nie złapałem gumy podczas jazdy. Jak już mówię, rower stał 2 tygodnie, jeździł ze mną cały czas. Gumowa opona na gumowym podłożu i nagle podjechałem, słuchajcie, gdzieś tam stanąłem sobie, nie wiem, do sklepu jakiegoś, nieważne. Słyszę, siedząc za kierownicą, że coś styczy, nie? Kurde, stoję w takim ustronnym miejscu, patrzcie, nic nie jeździ, a ja zaczynam nagrywać, to jakieś motory jeżdżą, kuźwano, prawo Marfiego. Dobra, wracając do sprawy. Siedzę sobie, słyszę, syczy coś z tyłu. Mówię, kurde, bateria zaczęła coś tam, bo to wiecie, taki syk, mówię, kurde, co się stało. No, ale dymu nie ma, nie? Lecę do tyłu i słyszę z oponki. No powiedzcie mi, jak rower stojąc, mówię, gumowa opona na gumowym dywaniku mogła się przebić? Toż to niemożliwe. Powiecie, a wcześniej coś przebiłeś. No nie, mówię, 2 tygodnie jeździ ten rower, a wcześniej stał z miesiąc albo lepiej w szopce i wszystko było ok. Więc przebicie nastąpiło na samochodzie. Nie rozumiem. Opona założona zgodnie ze sztuką. Nawet potalkowałem, jak mi tam doradzali, stara szkoła, żeby się nie uszczypała nigdzie. Nie wiem, zaraz spróbuję napompować, zobaczę. Być może zeszło przez wentyl albo coś, chociaż w to wątpię. A jak nie, to czeka mnie wymiana dętki, po prostu. Dobra, sprawdzamy. Jak widzicie, słyszycie? Gdzieś syczy. No nic, ściągam i z czystej ciekawości zobaczę, co tu się stanęło. Pory mi spadają, kurde. Dobra, kółeczko mam. Dęteczka nowa jest. No to co? To teraz zobaczymy, co tu się od Janie pawliło. Czekajcie, wiecie co? Ja napompuję i zobaczymy, w którym miejscu gdzieś tu, gdzieś w tym miejscu koło wentyla słyszę w środku. To zobaczmy, czy coś jest przebite. No nie ma. Ona się musiała uszczypnąć gdzieś. Znowu przebadamy oponę. O. I teraz sobie napompuję. O mój Boże. Patrzcie, tutaj uszczypana jest. I to jest w tym miejscu. Tu. No i tu nic nie ma, nie? No nic, wymieniam. I tyle. Ona jest przyszczypana. Słuchajcie. I to jest przyszczypana, słuchajcie, w 2 miejscach. Tu i tu. No bez sensu. O co tu chodzi? No nic, szkoda czasu. Wkładam, zakładam i lecę. I już. Rowerro naprawiony. Kółko założone. Napompowane. Ale patrzcie, samochód zniknął. What the fuck? Nie zniknął. Przestawiłem się kawałek tam dalej, w bardziej bezpieczne miejsce. Dobra, plan jest taki, słuchajcie, chcę sobie pojeździć dzisiaj wokół Jeziora Binowskiego. Tam są jakieś takie ośrodki, chcę zobaczyć, pojechać do tej bramy, zobaczyć, bo generalnie nigdy tam nie byłem. No i chcę przejechać w ogóle taki kawałek sobie wokół, kółeczko zrobić.
żeby się po prostu przejechać, najzwyczajniej w świecie przejechać. Dawno już nie jeździłem. No, brak czasu teraz jest, brak czasu. Mam różne plany w głowie i też pracuję, prawda? Zanim pojedziemy, słuchajcie, przypominam Wam o promocjach na zestawy do elektryfikacji. Sezon już, patrzcie, zaczyna się. Dzisiaj jak jestem ubrany, w koszulce, ciepło, więc nie zwlekając, kupujcie zestawy do elektryfikacji. Wspaniałe zestawy 500W czy 250W, jak wolicie bardziej legalnie jeździć. Wszystko znajdziecie na mojej stronie marcinmarcin.pl, tam w dziale rabaty sklep. Nie, to nie jest mój sklep, tylko po prostu tam są kody rabatowe, bardzo duże kody rabatowe, za które kupicie fajne zestawy do elektryfikacji. Zestawy, które ja od kilku lat już testuję specjalnie dla Was, żebyście wiedzieli, co kupujecie, byście nie kupowali w ciemno. Zaznaczę, że kupując w firmie Asphalt Bike, wysyłkę macie za darmo. I ważna sprawa, bo ciągle zadajecie mi to pytanie. Słuchajcie, jak kupujecie całe zestawy, czyli kit do elektryfikacji roweru plus bateria, może ona do Was dojść w 2 przesyłkach w różnym odstępie czasu, ponieważ jest to logistycznie rozwiązane tak, że są magazyny w Niemczech, są magazyny w Polsce i dlatego może być odstęp tygodnia czasu pomiędzy 2 przesyłkami, także nie lękajcie się, gdy przyjdzie do Was jedna przesyłka, poczekajcie chwilę, a dojdzie na pewno druga. Nie zwlekając, jedziemy. Pamiętaj, zerknij w dół, opis filmu, tam znajdziesz rabaciki i nie tylko na zestawy, także na inne rzeczy. Jedziemy. A ja stoję koło takiej, stałem koło takiej stajni, zobaczcie, tam koniki ładnie popychają po polu. No, także fajny widok, nawet się na mnie patrzy, cześć. Dobra, lecimy najpierw asfaltinim. Jezus, jak pięknie się, cudownie jedzie. Wreszcie nie trzeba się ubierać w te zasrane kurtki. Na luzie można sobie spokojnie popychać. Chociaż jest trochę już późno, bo jest gdzieś tak w 3:30, no bo trochę się pospała. A pracuję, słuchajcie, po 12 godzin. 4 dni pracuję, 4 dni wolnego mam. Świątek, piątek i niedziela. Patrzcie, ile samochodów tutaj jest. Jakieś złomowisko, czy co? No, piątek, świątek i niedziela. No dzisiaj Wielkanoc, widzicie, ja zszedłem o 7 rano z pracy. Ale chwalę sobie pracę, chwalę. A pracuję przy firmie, która zajmuje się pirolizą opon. Czyli w przemyśle ciężkim generalnie, ale spoko, fajna praca. Mnie tam się podoba, tylko trochę brudna, bo trochę sadzy jest, ale nieważne. Fu, kurde, jakieś już latają te gówna, kurde, prawie połknąłem coś. Ale ten kościół jest, kurde, zarąbisty. Ja już tu kiedyś byłem, patrzcie. Kościołek, zobaczcie, widać, że stary. Piękny jest. Pracuję właśnie w fajnym systemie, jak już mówiłem, 4x4. Idę 2 dni na rano, na godzinę 7 do 19 i kolejne 2 dni idę na, powiedzmy, popołudniówkę, nockę. Na 19 do 7 rano schodzę i mam 4 dni wolnego. Praca nie jest zła, powiedzmy po 12 godzin, ale to nie jest 12 godzin ostrej orki, że tak powiem. Jest całkiem spoko. Musiałem pójść do pracy, bo musiałem po prostu. O Jezu, jak się cudownie jeździ, jak mi tego brakowało, słuchajcie. Lecę sobie na 3. stopniu wspomagania. Jest całkiem spoko. Znowu zapomniałem zmienić zębatki, bo mi się przydała, słuchajcie. Mam teraz w Bafangu tutaj 44 zębatkę, a chętnie bym założył 48. No 52 to chyba by była za duża. Chociaż przy tak małych kółkach, tam 500 watów, to ta moc jest dosyć ostra. Także no, musiałbym porobić testy. Przez tą pracę generalnie też mało jeżdżę rowerem, bo jak wiecie, no, mam 2 kanały też. Rozwijam swoje 2 kanały i też 2 pasje, bo to nie chodzi też głównie o kanały. Kanały są na drugim miejscu, na pierwszym są pasje, a pasja Van Life mnie tak pochłonęła, że po prostu dowiecie się we właściwym czasie, tak, to jest dobre określenie. Nie chcę nic mówić, by nie zapeszać, ale szykuję coś wielkiego w moim życiu. Ale powiedziałem tak poetycko, no nie może w życiu, ale w moim rozwoju, o może tak. Zaraz dojedziemy do Binowa. Ciekawe, czy tam trochę ludzi jest w Wielkanoc, bo dzisiaj jest Wielkanoc. W ogóle, nie wiem czy mówiłem, pewnie mówiłem, ale on sklerozę zapomniałem. Także wielkanocna przejażdżka jajeczna. O, lubię tego swojego składaczka, no tak mi się nim przyjemnie jeździ. Chociaż trochę luzów podłapał. A tą drogą kiedyś jechałem, kiedyś tutaj spałem w Binowie. Pieski, patrzcie jakie ładne pieski. No cześć przyjacielu. Cześć. Hał, hał. Hał, hał. Tak, masz rację. No teraz to by było ciężko przejechać. Patrzcie, kurde, co tu się dzieje. Masakra. No, patrzcie, to mało ludzi jest. Tu jeden samochód stoi. Tam jakiś ziomek. Tam drugi. Przejedziemy sobie dookoła to jezioro, bo kto tam
z tamtej strony zobaczyć te... O, polecimy sobie z drugiej strony, czyli wjedziemy do Binowa. Idzie jak cross. Patrz, jakiś śmieciarze. No nie rozumiem tego, kurde. Przyjdzie jakiś debil i wyrzuci tutaj zderzak. Zadowolony, kurde. O, patrzcie. Błotko. Musimy użyć manetki. A w tych przypadkach manetka się przydaje, bo wachlować pedałami w błocie to można się wyjebać. O. Dobra, polećmy boczkiem. Tutaj zawsze takie były, takie kocopoły, rozwalona ta droga. Kurde, skrzypi mi ten fotel, chciałem powiedzieć. Te siodełko jak cholera. O panie, no co ty, panie? Dobra, o Jezus. Polecimy boczkiem. O, Marcel. Jest. Udało się. Fajny wjazd do miejscowości, nie? Droga rozpierdzielona. No jesteśmy w Binowie. Patrzcie, jak się wspina pod górkę. Kurde, jaki fajny kościół. Tu, patrzcie. Jak wiecie, Marcel lubi kościoły. Powiem wam, że tu w tym Binowie to ja kiedyś często bywałem. Tam nie będę jechał, nie chce mi się. O, sklep już nieczynny. No jak to tak? No to nad jezioro jeździłem, ale kurde, później się też skisiło i skisiło. To za mało lata przyjeżdżałem, a jak dorosłem, to już jest w inne miejsce zaczął jeździć. O, miejscowy Zenek poszedł. Kurde, jaka cudowna pogoda. Zaraz wam coś powiem, jak stanę gdzieś. Co sądzicie o moim pomyśle? No ale to zaraz. Tam po drugiej stronie są te ośrodki, chcę do nich dotrzeć. A żeby do nich dotrzeć, to trzeba tutaj skręcić w lewo i pojechać znowu szutrem. Zobaczcie, jaka ciekawa uprawa. Uprawa. Pole fajne, kurczę, takie pochyłe i na dole takie, nie wiem po co, w jakim celu to jest. Tam jakaś przepompownia jest. No ciekawe. Patrzcie, znalazłem taki jakiś nagrobek. Ignacy Orchowski, uczestnik I i II wojny światowej. Tu pisze tak: w tym miejscu dnia 5 sierpnia 1954 roku uległ śmiertelnemu wypadkowi. Tutaj w tym miejscu. Ciekawe, w takim miejscu, kurde. No ale różne rzeczy bywają, nie? Ach, co za prędkość! Te 30 na godzinę jechałem. Mówię wam, rower elektryczny to jest coś wspaniałego. Przykład dzisiaj. Jestem po drugiej 12 nocce. Po pierwszej spałem 4 godziny, bo nie mogłem spać. Tu sobie chyba polecimy tym wyjazdem pożarowym. Zobaczymy, gdzie nas zaprowadzi. No i poszedłem na drugą 12. Teraz spałem w samochodzie. Zanim dojechałem w to miejsce, zanim położyłem się spać, było około 8:30 i wstałem po 12. To znowu 4 godziny. Naprawdę jestem spompowany jak nic. Taki wiecie, trochę pijany zając, niedospany. Kompletnie nie miałbym się ujechać na normalnym rowerze, a bardzo chciałem się przejechać. I zobaczcie, jak elektryk świetnie sprawdza się w takiej sytuacji. Jadę nie męcząc się, jest całkiem fajnie. Także no, elektryk to nie jest tylko dla leni, jak to się tam zawsze mówi, ani dla ludzi chorych czy starszych. Chociaż ja jestem starszy pan, nie? Rower elektryczny to jest inny stan, inny pojazd dla ludzi właśnie, którzy nie chcą budować formy, tylko chcą po prostu sobie jeździć na 2 kółkach. Samo to, dotlenienie się w naturze, w lesie. No ale jak będziecie mogli zobaczyć, mój kolega, który nigdy nie jeździł na elektryku, pojechał ze mną na przejażdżkę ponad 50 km, czy prawie 50 km, nie pamiętam. W każdym razie około 50 km. Zszedł z roweru, mówi, że zarąbiście, ale nogi mu się trzęsły i tak. Czyli dlaczego się trzęsły? Bo mięśnie pracują tak czy siak. No ale to będzie za jakiś czas materiał. Około brzegu żeśmy sobie śmigali. No o, patrzcie, tu jest ten jeden ośrodek. I to jest Zielona Zatoka Binowo. Ale patrzcie, tu pełno samochodów stoi w środku, czyli to jest czynne. Ośrodek wypoczynkowy Stowarzyszenia Zielona Zatoka Binowo, czyli to jest jakieś stowarzyszenie. A tu jest drugi ośrodek. Ośrodek wypoczynkowy Leśna Ostoja, patrzcie. No, też fajne domki są. Ciekawe, czy to czynne w ogóle jest. Jakieś samochody stoją, więc ktoś tutaj musi przebywać.
Jakieś małe te ośrodki są. Ciekawe jakie są tutaj ceny. No ceny chyba nie mogą być duże, bo tu nikt nie przyjechał. Raz, że to jezioro to nie jest takie atrakcyjne bardzo. Także wiecie, czy ktoś wywalił znak zakazu wjazdu. I ja tego nie rozumiem, słuchajcie. O co tu chodzi? To jest tam właśnie ten znak zakaz wjazdu w tą stronę. A tam są te ośrodki wypoczynkowe. No to jak ktoś ma tam dojechać? Nie rozumiem tego znaku idiotycznego, jak tam są wjazdy i samochody stoją. Od tamtej strony jest też zakaz wjazdu. Nie ma w ogóle wjazdu na regalu. Zakaz wjazdu do lasu jest. No i paranoja. Dobra, muszę teraz się zastanowić. O Jezus, gdzie by tutaj polecieć? Jadąc elektrykiem, kurde, są zupełnie inne uczucia. Słuchajcie, bo nie ma takiego czegoś, że jedziecie. No może na początku jeszcze spoko, ale później na przykład mówię tak w trakcie już jazdy jedziecie, a przed Wami góra i patrzycie i o kurwa. No nie, no po prostu jedziecie. Nieważne jakie ukształtowanie terenu, wjeżdżacie, zjeżdżacie. Góra, nie góra, nie ma tego problemu. Rewelacja, rewelacja. Polecam każdemu elektryki. Jak ktoś się zastanawia, to niech sobie poogląda moje filmy. Zmieni zdanie. No jak widzicie, jestem na znanym Wam rondzie, ale tym razem polecę tam, gdzie za pierwszym razem mówiłem, że chciałem tam pojechać. Czyli prosto. Tu koło tego sklepu. Polecimy prosto. Szlak artyleryjski tutaj jest. Przechodzący w szlak jakiś tam, nie pamiętam teraz nazwy. Znaczy jaki piękny piecyk. Cześć mały. Jaki ty ładny jesteś. Pieprzony dróg chciałem powiedzieć. Jakaś masakra. Trzeba tu zjechać. O. Na taki bruk to by się przydał fat. Rower fat. Patrzcie jaka fajna brama. Nie widzicie, to jest pod górę bardzo. Zobaczcie, ja na 3. stopniu wspomagania cały czas jadę, bo pamiętajcie, że silniki centralne mają tą zaletę, że jeszcze oprócz mocy, którą generują, możecie także zmienić sobie tę moc niutki. Tą moc zmieniając po prostu najzwyczajniej przerzutkę. Tylko nigdy pod obciążeniem, bo można zerwać łańcuch, ale są ku temu specjalne czujniki zakładane na linkę, które odcinają napęd w momencie zmiany przerzutki. Ale z tym też trzeba uważać, ale to jest temat na inny odcinek. Poruszałem to w którymś materiale swoim. No nieważne. Możecie zmienić sobie właśnie przerzutkę i wtedy macie jak skrzynię biegów w samochodzie. Po prostu zmieniacie na przerzutkę na większe koło zębate z tyłu i wjeżdżacie. Zobaczcie, pod tą górę ja się w ogóle nie męczę, mimo że takie kocopoły są na drodze, rozwalony asfalt, widzę jakieś części asfaltu są. To jest dość tęga górka. No ja sobie wjeżdżam na luzie, no. I o to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi. Zwiedzać, nie męczyć się. Fajna trasa. Chyba nigdy nią nie jechałem. Patrzcie, jak chłop tam się poci. Widzicie u góry? A ja sobie jadę normalnie. Bez spiny. Jak będzie trzeba, to sobie zwiększę moc. Na razie nie trzeba. No i dobrze, niech ciśnie. Jeżeli chcę budować formę, to niech ciśnie. Ja nie muszę formy budować, więc no, zmienię sobie na większą moc i lecimy. Bez spinki. Jak szafka wisi tutaj, kurde, elektryczna. Kurde, jakieś cegły pokruszone. Polecimy trochę błotkiem, tutaj równiej, albo tędy. Zaraz chłopa dogonię, kurde. I to jest właśnie to. Rewelacja. Zatrzymałem się trochę, żeby chłopa tam nie śmielać, kurde. Prawie go dogoniłem. To cały czas pod górę jest. No nie zapierdzielam, bo nawet 2. stopień wspomagania sobie ustawiłem, żeby za szybko po tych kamieniach nie jechać. Dobra, myślę, tam jest prosto, więc myślę, że będzie ok. Jedziemy. A my dojechaliśmy do miejscowości. Ja wiem jaka, ale Wam, żebyście widzieli sami, to sobie zobaczcie. Kołowo. No tak to jest, jak się nie używa nawigacji na bieżąco. Za daleko poleciałem. Muszę zjechać tam niżej i w prawo. Tylko tam nie wiem, czy tam nie było zamknięte. Wiecie co, ja w tej Polsce nic nie rozumiem, kurde. No szlak prowadzi, słuchajcie, tędy. Stąd powinienem lecieć tam. Szlakiem czerwonym jest to szlak. Zobaczcie. Szlak nadodrzański. Jest wyznaczona droga szlak i teren prywatny zamknięty. Jakim cudem, ja się pytam, jakim cudem? Ja już się nie pierwszy raz z tym spotkałem. Kiedyś byłem na takiej wyspie koni i też idę szlak, normalnie szlak idzie, prowadzi do tego. Jebut, płot stoi.
I tak przeszedłem, tam mu się wkurzyłem, no szlak idzie. Mało tego, tam był zagrodzony teren i wszedłem za ten zagrodzony teren i na zagrodzonym terenie była tablica informacyjna szlaku turystycznego, opis wszystkiego. Bez komentarzy. Dobra, słuchajcie, nie będę się tam pakował, bo tam u góry jakaś, widzę, przyczepa jest, czy coś tam, może jakiś kolo siedzi z lornetką i patrzy. Nie wiem, wracam powoli, bo słońce też chyli się ku zachodowi, bo to już kurde jest po 16 chyba. Trochę mi się tam posiedziało w samochodzie, jak mówię, jestem kopnięty taki, zmęczony jak cholera. Więc wracam powoli do samochodu, drogą, którą przyjechałem. Zjem sobie coś jeszcze, bo głodny jestem. I będę chyba finiszował, ale jeszcze Wam coś poopowiadam. Oglądajcie do końca, bo na samym końcu Wam coś opowiem. Przejechałem ten bruk zasrany. Jestem już w Binowie. Słuchajcie, nie będę Was zanudzał jazdą powrotną. Widzimy się już w aucie, to Wam opowiem coś. Myślałem, że to też jakiś ośrodek wypoczynkowy, a to jest stanica jest, zobaczcie, harcerska Bukowina i pole namiotowe. Obsługujemy tylko grupy zorganizowane po wcześniejszej rezerwacji. Brak obsługi dla turystów indywidualnych, brak obsługi dla kamperów i przyczep kempingowych. Grupa zorganizowana. Generalnie ja mam taką grupę zorganizowaną, więc można by było w sumie się spyknąć. To jest trójka, ja sobie tam stanąłem po drugiej stronie samochodem, zaraz Wam pokażę. Trójeczka. Patrzcie, jaki fajny kamper jedzie. Moje marzenie. Tutaj w ogóle chcę zrobić van life'a kiedyś. No ale to kiedyś. Doleciałem już do swojej perły. I będziemy kończyć powoli ten odcinek. Ale słuchajcie, to co zapowiadałem na samym początku, że na końcu powiem coś fajnego. Znaczy fajnego, no nie wiem czy fajnego. Informacje Wam po prostu podam. Bez obijania w bawełnę, słuchajcie, po przeanalizowaniu za i przeciw i po namowach mnie przez Was, przez moich widzów, zajmę się prawdopodobnie sprowadzaniem zestawów do elektryfikacji i po prostu będę tym handlował. Chciałbym poznać Waszą opinię, czy to dobry pomysł, żeby zająć się czymś, na czym się znam. Generalnie chodzi o to, że chciałbym otworzyć swój sklep internetowy i właśnie sprzedawać zestawy do elektryfikacji i wszystko, co jest potrzebne do tejże elektryfikacji właśnie. Stopniowo oczywiście rozszerzając asortyment. Chciałbym poznać Wasze zdanie, czy to dobry pomysł, czy niedobry pomysł, chociaż ja i tak zrobię to, co zrobię. No i tu jest drugie do Was pytanie. Jakie zestawy najlepiej sprowadzać? Jakiej mocy? Czy to zestawy hub, silniki bezpośrednie, czy to silniki przekładniowe, a może i centralne? Oczywiście z czasem będę wszystkie chciał sprowadzać i handlować wszystkimi napędami, tylko na samym początku wiadomo, chciałbym zacząć coś, co Was najbardziej interesuje. Jakie silniki? Powiem jaki jest mój pomysł. Mój pomysł jest taki, żeby sprowadzać na samym początku silniki 500W przekładniowe, ponieważ są to silniki uniwersalne. Bardzo fajnie sprawdzają się w wielu sytuacjach i naprawdę, jeszcze raz powtarzam, są uniwersalne. Ale też chciałbym sprowadzać silniki 250W dla ludzi, którzy cenią sobie legalność roweru, że tak powiem. Wiem, dla niektórych to może za słabe silniki, dla niektórych nieopłacalne, ale jest grono osób, które preferują właśnie tego typu napędy. TSDZ, Bafanga też bym ściągał, ale to w późniejszych etapach. Chciałbym poznać Wasze zdanie, co najlepiej, jakie najlepiej właśnie napędy i będę wdzięczny za odpowiedź, jeżeli możecie. Także to bym właśnie chciał zacząć robić, ale nie tak szybko. Chciałbym to zacząć na początku przyszłego roku, ponieważ teraz mam współpracę jeszcze i chcę to po prostu zrobić. Nie chcę po prostu robić konkurencji dla współprac, które mam akurat otwarte. To jest jeden z powodów, a drugi z powodów też jest, że mam też inne projekty, ale nie będę o nich na razie mówił, by nie zapeszać. No i tyle. Początek przyszłego roku, może połowa przyszłego roku. Nie wiem, zobaczę jakby to wyszło. Także chciałbym znać Wasze zdanie. A na zakończenie tylko przypomnę o linku w opisie filmu. Jeżeli chcecie kupić własne zestawy do elektryfikacji, to skorzystajcie z moich kodów rabatowych. Wszystko znajdziecie w opisie filmu.
lub na mojej stronie marcinmarcin.pl w dziale rabaty sklep. Tam również znajdziecie wszystkie informacje.